20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Ingaba sifunda ntoni namhlanje? Khulu, mcinci. Oh, sifunda indlela yokusebenzisa khulu kwaye ncinci ngesiNgesi. Nilungile bantwana? Ngoku ke, lithini igama lika khulu ngesiNgesi? Kwaye lithini igama likancinci ngesiNgesi? Ngoku ke khulu ngu big. Kwaye ncinci ngu small. Khulu big. Ncinci small. Masithi indlovu enkulu sithi big elephant. Kwaye ukuthi indlovu encinci sithi small elephant. Kulungile, yima nje umzuzwana mandicacise. NgesiXhosa sithi indlovu enkulu. Khumbula amanye amaxesha siguqula ngqo kusukela kumagama wesiNgesi alandelana ukuhluka kancinci. Siyawajika vele sithi cha big elephant. Uyabona ukuthi kulula kanjani? Ngakho ke ukuthi indlulamthi enkulu sithi big giraffe. Big giraffe. Kwaye ukuthi indlulamthi encinci sithi small giraffe. Small giraffe. Kwaye ukuthi ingonyama enkulu sithi big lion. Big lion. Futhi sithi ingonyama encinci sithi small lion. Small lion. Kwaye ngoku ungawasebenzisa la magama wakhe izivakalisi. Hamba kakuhle bhuti. Hambani kakuhle bantwana. Bye.